Tallit. Ssḥur n wallen-im, tewwiḍ-iyi ruḥeɣ, ur ssineɣ isem-im, leɛmer i kem-walaɣ, ur ssineɣ isem-im, leɛmer i kem-walaɣ. Yesliɣ tezweǧ, yeffeɣ-itt-id Megriya, Rebbi ad iferreḥ, ya tessufri, yesliɣ. Vous l'attendiez tous et toutes. Amaynut n ccna. Taswiɛt. D amaynut n ccna i d-ittuɣalen ɣur-wen myal larebɛa tameddit, lewqat lɛali, u nessaram i kunwi mara i yettextiren di fréquence n Soummam FM, nettuɣal-d i wakken ad d-nawi ajdid di tezlit n teqbaylit. U nessaram ayen ara wen-d-nawi ddurt-akini ad yili daɣen iɛǧeb-awen. Ddurt iɛeddan yella-d yid-neɣ Kessay s l'album-nni-ines amaynut deg le moderne. Ddurt-agi daɣen si Kisas Saɛid, nessaram ad yili akka daɣen xfif fell-awen. U nessaram daɣen ayen i yexdem di l'album-nni-ines ad wen-iɛǧeb. Kisas i yellan yid-neɣ tameddit n wass-akini, Saɛid, lɛeslama-k, ad d-usan si lwilaya n Tizi Uzzu. Pas exactement. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Ferḥeɣ aṭas mi s lɛerḍa-agi. Exactement, ur d-ruḥeɣ ara seg Tizi Uzzu. Nekkini ɣur-i, suis originaire n Bumerdas, taɣiwant n Champittet Lameur. Ttiliɣ di Buzgan. Aql-i di. Mi tusiḍ si Tizi Uzzu. Tizi Uzzu. Mreḥba yes-k. Allah yesselmek. Buzgan tecbeḥ mliḥ s la nature-ines. Nessaram l'album-inek daɣen ad naf deg-s tizegzewt akken i ccbaḥa n Buzgan. Ncallah, ncallah ad awen-yeɛjeb, ad yeɛjeb akk i wid i ɣ-d-yettḥessisen. L'album, voilà, llant deg-s xemsa n tezlatin, texte et musique, sin akin llan tlata instrumental. Voilà, llant setta n tezlatin, tlata instrumental. Les instrumental-nni, tellement aṭas i d-yennan ɛejben-asen akka, yuɣal xedmeɣ-d l'extrait, les chansons-nni, xedmeɣ-t-id en musique. Akken ma yella ur s-ɛjibeɣ ara la voix, neɣ acu meqqar ad iḥess lmusiqa. L'album, sliɣ-as, c'est varié, yella deg-s le moderne, yella la country music, yella daɣen folklore. Exactement. Kan cwiya txedmeḍ, textar deg-s tlata les variétés, voilà, tlata les styles. Kama mina tidet, le rock-ayi, seg les années 80, déjà yella deg allaɣ-iw, bɣiɣ ad xedmeɣ le rock. Les années 80, il y a un manque. Ulac les musiciens, les moyens, ulac, lweqt-nni, c'est très, très difficile. Ur texdimeɣ ara, yeqqim comme c'est une idée fixe, yeqqim akken deg wallaɣ-iw. Yeqqim point noir deg wallaɣ-ik. Mbeɛd xedmeɣ le folklore. Zeɛma mina le folklore, c'est beaucoup plus facile f rock, ok? Xedmeɣ en 92, en 92-nni xedmeɣ tasfift tamezgarut, xedmeɣ c'est du folklore. En 2000, dayen xedmeɣ c'est du folklore. 2013-ayi xedmeɣ ṣṣenf le folklore, xedmeɣ ṣṣenf le rock, tella une chanson country music, bien sûr, anda i tt-cennuɣ en espagnol, en français, et s teqbaylit, bien sûr. Mbeɛd ad nuɣal ad ndétailler halt di l'album, d acu i nezmer ad naf zdaxel-ines, enfin, zdaxel l'album. Tsemmaḍ-as yakan Los Sordos, d acu d isem-agi? Los Sordos, d iɛeẓẓugen. En espagnol, d iɛeẓẓugen. Mačči iɛeẓẓugen, la ddara n iɛeẓẓugen. Voilà. D iɛeẓẓugen. Win ur yeslen ara. Mbeɛd qqareɣ-as, dɣa, juste deg la chanson, nettmeslay d iɛeẓẓugen. Ifassen-nneɣ d ilmawen. Nuɣal ad nmeslay halt, nniɣ-d s waṭas, s telqay, ama f ayen i d-icudden ar lmusiqa, ayen i d-icudden daɣen le texte i nezmer ad naf di l'album-akini. Nruḥ ad nsel i yiwet gar tezlatin yakan, neɣ un extrait di tezlit tamezwarut di l'album-akini. Il est disponible deg le marché, yella deg les disquaires. Yella. Tura, ma yella iɛǧeb-awen, ad nsel akk i les extraits, tzemrem ad tafem di l'album-akini. Ma yella iɛǧeb-awen lawan-akini, meɛlum, tzemrem ad tt-id-taɣem deg les disquaires, i wakken ad as-teslem s telqay. Yazid, ad nruḥ ad nsel i l'extrait amezwaru di tezlit yakan tamezwarut, mu isemma yakan Los Sordos. Diálogos con zurdos, guerra con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños, diálogos con zurdos, guerra con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños. Nettmeslay d iɛeẓẓugen, ifassen-aɣ d ilmawen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen. Ur d-tuqiɛ deg-wen ma temmutem, ur d-tuqiɛ deg-wen ma teddrem. Pasamos unos años, luchamos por derechos, luchamos por libertad. Pasamos unos años, luchamos por derechos, luchamos por libertad. Luchamos por libertad. No soy Che Guevara, no soy Pancho Villa. Vivo en África, al norte de África, Numidia, las Canarias, el país de Masinissa, el país de Masinissa. Ur zmir ara nettut, ul ma d-taweḍ tefsut, mmektayeɣ-d yiwet n tmeṭṭut. Ur zmir ara nettut, ul ma d-taweḍ tefsut, ttmektayeɣ-d yiwet n tmeṭṭut, ttmektayeɣ-d yiwet n tmeṭṭut. Nɣan-as mmi-s zdat n uxxam-is, nɣan-as mmi-s zdat n uxxam-is. Wid ineqqen banen, nzan ula d atmaten. Ass-a aṭas i ggujlen, Kenza d yiwet seg-sent, Kenza d yiwet seg-sent. Tizlit tamezwarut i d-nesla s ṣṣut n Saɛid Kisas, d ayen i nehder qbel f la musique, uqbel ḥal ad naweḍ le texte, la musique d ayen i nesla, c'est la country music, meḥsub d tin tura i yellan s waṭas. Exactement, aṭas, tura. Et pourtant, tenniḍ-d deg le premier album-inek, le deuxième album, tdimariḍ s lfolklore. D acu i k-yeǧǧan i wakken ad tbeddleḍ le style? U tura kan, nekkni s inaẓuren, en général, nesɛa une certaine intuition, ntabaɛ-itt. Tikwal ad tiliḍ txedmeḍ lfolklore, ad tcomposiḍ une chanson, la kra n tezlit akka, ad d-tas weḥd-s, tikwal ad d-tawi même la musique, ad tt-id-tawi akid-s. Ça veut dire le texte yakan, il s'impose une telle musique, il impose une musique. Ara s-telseḍ. Tura kan, par exemple, tizlit tamḥaddit, elle impose ad s-txedmeḍ country music, neɣ ad s-txedmeḍ rock, neɣ akka, elle impose. Ur tzemreḍ ara, belli ad teffeɣ. Ad teffeɣ déjà, c'est la musique, elle est universelle, voilà, il faut penser d'une pensée universelle. Le rock, c'est une musique très étudiée. Sur les mathématiques, il y a pas l'erreur, il y a pas, même sur scène, on n'a pas le droit à l'erreur. C'est très étudié, c'est universel. Nekkini, tizlit-ayi, j'ai chanté en espagnol. C'est vrai, seg zik neqqar tamaziɣt, tamaziɣt, taqbaylit, et cetera, et cetera. Mais yewweḍ-d lweqt, yewweḍ-d lweqt, ur neqqar ara tamaziɣt kan d ay ɣur-neɣ. C'est-à-dire, la chanson kabyle ur tettɣama ara kan, akken i d-tenniḍ, ɣur-neɣ, ilaq ad teffeɣ, ilaq ad teffeɣ. Ad teffeɣ soit en anglais, s tira, enfin, s tira, neɣ s la chanson en espagnol, ilaq ad teffeɣ. Il faut tenter, il faut. C'est trilingue, en espagnol, kabyle, le français. Il faut oser, parce que c'est aṭas imeddukal, c'est akka des amis deg berra akkaya. U nettqeṣṣir, nhedder yid-sen akka en espagnol akkaya. Bɣan ad xedmeɣ akka, mais mačči c'est-à-dire d lebɣi-nsen acu. C'est la chanson. C'est la chanson elle-même i ilaqen ad tili akken. Elle a imposé, elle m'a imposé akka. Voilà. Ccɣel nekkni s inaẓuren tikwal. Tikwal d tuɣac i iḥekmen deg-neɣ. Akka. Tizlatin i iḥekmen deg-neɣ. Il nous impose à faire akka. Le texte, meslay-aɣ-d ahat ciṭuḥ le texte. Le texte, aqra-s Diálogos con sordos, guerra con las manos, perdido mis sueños. Nettmeslay akked iɛeẓẓugen, ifassen-nneɣ d ilmawen. Mbeɛd aqra-s, ma s-d-ɛawdeɣ s tmaziɣt, aqra-s tagrawla s iblaḍen. Mais aqra-s j'ai perdu mes rêves, c'est-à-dire nettmeslay d iɛeẓẓugen, c'est-à-dire ma nettmeslay. C'est-à-dire yiwen i yettargun, ula ḥedd réalisation n rêve-ines. Soit yettargun, neɣ ma nehder yiwen ur ɣ-d-isellen ara, ma nehder yiwen ur ɣ-d-isellen ara, ccɣel, ur tettawiḍ ara ayen tebɣiḍ. Ur tettawiḍ ara ayen tebɣiḍ, ccɣel am akken, même les rêves-nneɣ ad ruḥen akka, ya neqqim kan akken d asirem, d asirem, arma nuɣal d imɣaren, arma nemmut. Akka, ad d-awḍen widak ara t-iryalizin. Kečči argu, ad d-ilin widak ara d. Maɛlic, nekkni ur nḥetteb ara, nekkni s inaẓuren, ul-nneɣ yewseɛ aṭas, nḥemmel ad nexdem i wiyaḍ. Xas akka ma nruḥ nǧeǧǧ ad neǧǧ i warraw-nneɣ, ur nḥetteb ara, on n'a pas l'hypocrisie akka, nḥemmel ad neǧǧ. Aṭas inaẓuren mmuten, mmuten ur ttwassnen ara, asmi mmuten uɣalen ttwassnen, uɣalen tizlatin d leḥḥun. L'essentiel tenniḍ-d ayen i k-iqerḥen, tenniḍ-d ayen i ilaq ad tessiwḍeḍ. Ah, d tidet. C'est ça le but, ahat, n ufennan. U daɣen, il y a, nekkni, teẓriḍ tizlit wass-agi, ulac acu d-tettawi, avec l'internet, Facebook, irkul akka, ulac acu d-tettawi. Nekkni am akken tura ulac acu nerbeḥ ma nxeddem, à part cwiya n tmeɣriwin, d ayen kan. Sinon, ccɣel on a un contrat moral akked le public, wid i ɣ-ttmeḥsisen akkaya, ilaq, madam ḥemmlen-aɣ, tabaɛen-aɣ, xas ad naru isefra sɣur-neɣ, ilaq ad ɣ-nessefreḥ, ilaq ad ɣ-ḥessen, ilaq, c'est un contrat moral, ilaq ad necnu akkaya. Neɣ ma ru ccna, il nous impose. Akka, d netta qui nous impose, netta i ɣ-tebɛen ɣer zdat akken ad necnu. U tella la différence, lferq ad xedmeɣ gar l'album, le folklore wayi, asmi xedmeɣ l'album-agi, kan am iniɣ tura kan llan waḥed 15 inaẓuren i d-yessawalen, ttkuniktin-iyi-d akka deg Facebook. Qqaren-iyi-d lmusiqa tayi ɛejbent-aɣ, ad d-taseḍ ad ɣ-tɛawneḍ. Ma nebɣa nruj, nebɣa nexdem akkagi. Enfin, kul yiwen agi, yella wi d-yeqqaren bɣiɣ ad xedmeɣ, ur zemreɣ ara. Yella wayeḍ yenna-k, ẓriɣ tesɛiḍ tameẓẓuɣt, ay tefkiḍ waḥed une quinzaine de chanteurs akkaya, ur qqareɣ ara llan kra cwiya, llan kra des amateurs akka. Qqaren-ak, wa d-yenna ad tedduḍ yid-i ɣer studio, yiwen ad d-yenna ɛawen-iyi, yiwen akka. Aṭas. D'ailleurs, tura la ttḥessisen déjà, balak ad tafeḍ l'émission, la ttḥessisen, parce que nniɣ-asen ad ɛeddiɣ akka dagi. Nniɣ-as nekkini s lǧiha wayen mumi zemreɣ. Je suis pas très connaisseur de musiqa, certes, c'est un don, n tabaɛ neɣ am intuition, ça vient du ciel, akka. Nniɣ-asen ayen mumi nezmer ad t-nexdem, nettemɛawan, c'est ça. Pourquoi pas, ma ad yili, surtout ad tili même tendance, kamel moderne, ahat i icennun le même style, pourquoi pas, tzemrem ad txedmem un groupe, yezmer lḥal yiwen, malgré yiwen ad yili yettɣenni en solo weḥd-s, meɛna ama ara tili akken lmusiqa tejmeɛ-iken, la même note i ijemɛen ahat tlata rebɛa les chanteurs, zemren ad xedmen à part, ad xedmen un groupe, ad xedmen. Donc, du côté groupe, j'ai pas de problème. C'est un directeur artistique, un prof de musique, c'est lui qui s'en occupe, les musiciens, il est très doué. Yeɣra lmusiqa mliḥ, Yasin déjà ttsellimeɣ fell-as. Côté groupe, c'est-à-dire, sɛiɣ les musiciens, sɛiɣ. Ur nettḥawal ara ameslay, nruḥ ad nsel i tezlit tis snat a Yazid, Tagrawla. Ad nẓer daɣen le style ahat i textareḍ i tezlit akka. Teggulem fell-aneɣ, ur nṣubb ur nettali, leɛdem yis-neɣ ilqafen, ass-agi am iḍelli. Teggulem fell-aneɣ, ur nṣubb ur nettali, leɛdem yis-neɣ ilqafen, ass-agi am iḍelli. Tamurt-nneɣ d agerruj, teǧǧa mmi-s d agerbuz. Tamurt-nneɣ d agerruj, teǧǧa mmi-s d agerbuz. Ilaq ad iliɣ d anaẓur, awal yeqqaz ur yettruẓ. Ilaq ad iliɣ d anaẓur, awal yeqqaz ur yettruẓ. Imdanen uɣalen d isɣaren, yessencalem times, kkren-d ula d imɣaren, Si Muḥ Umḥend yenna-yas: Imdanen uɣalen d isɣaren, yessencalem times, kkren-d ula d imɣaren. Si Muḥ Umḥend yenna-yas, kkren-d ula d imɣaren. Si Muḥ Umḥend yenna-yas, kkren-d ula d imɣaren. Si Muḥ Umḥend yenna-yas, ad nerreẓ wala neknu, nnifaq ur yettnuzu. Ad nerreẓ wala neknu, nnifaq ur yettnuzu. F Bgayet, Tizi Wezzu, f Tmezɣa ar d neddu. F Bgayet, Tizi Wezzu, f Tmezɣa ar d neddu. Amaynut n ccna. Tizlit tis snat i d-nesla yakan di l'album n Saɛid Kissas, ma yella teɛǧeb-awen, walakin tzemrem ad tafem deg les disques. Dima ad neqqim ahalt deg le texte, tagrawla, ad neqqim daɣen deg la note musicale daɣen i s-textareḍ, lmoderne, i tezlit-akini. U akken i m-nniɣ, seg zik nekk yettmal aṭas ɣer rock, u ssarameɣ même le prochain album ad ruḥeɣ xedmeɣ, neɣ tisfift ad ruḥeɣ xedmeɣ, ad tt-xedmeɣ c'est du rock akkaya. Ufiɣ iman-iw deg le style-ayi, yernu aṭas i d-ceggɛen f l'album-ayi, aṭas i d-ceggɛen par Facebook, aṭas i d-yettkontaktin akka. Ufan d lḥaǧa igerrzen s waṭas. I keččini ahalt, comme tebdiḍ yakan deg lfolklore, sin akin tuɣaleḍ ahalt ar lmoderne, anda tufiḍ iman-ik? Ah, ma yella d asif izegren, c'est un océan. Ah, nniɣ-am, c'est très étudié, le rock, c'est pas, d'ailleurs, d ayen i walaɣ aṭas i d-yessawalen, qqaren-ak ma tzemreḍ ad ɣ-tɛawneḍ, nexdem akka, nexdem akka. Zik jamais ur d-nnan ara, ur d-nnan ara. Mais asmi slan les musiques-ayi akk, tufiḍ iman-ik? Ah, ufiɣ iman-iw très, très bien. Aqal sɛiɣ problème. D acu les prédispositions i ilezmen i yiwen ad yecnu le rock neɣ ad yecnu ahalt lmoderne neɣ la... Déjà, pour former un groupe, akken ad tesɛuḍ tarbaɛt, un groupe, c'est pas facile. Les musiciens, les musiciens, voilà. Déjà, llan les musiciens, ttmuddin di lkaci, ttmuddin iṣurdiyen. Tayi, ur tezmireḍ ara ad txellṣeḍ avec le manque de gala, et cetera. Parce que même nekkni, wid ixeddmen tizlit tamḥaddit, ur ɣ-ttaken ara, ur nesɛi ara, plus la chance, ur nesɛi ara aṭas n gala. Zemreɣ ad m-iniɣ, ttfavorizin, ttaken aṭas i spécial, danse spéciale fête-ayi, wala nekkni. Donc, akken ad tesɛuḍ déjà les musiciens ad qqimen stable, akken la plupart ur xeddmen ara, la plupart ur xeddmen ara, akka. Donc, c'est difficile déjà de former un groupe. Nekkini, bṣaḥ, j'ai la chance-ayi, parce que zemreɣ ad m-iniɣ, cekkreɣ iman-iw, je suis gentil, ki sɛiɣ un groupe, sɛiɣ des musiciens, xeddmeɣ yid-sen. Voilà, ṣaḥ d le groupe, ma sɛiɣ le groupe. Le rock, bla le groupe, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ. Parce que ilaq ayen txedmeḍ sur CD, ilaq, il faut le produire sur scène. Exactement, sur scène. Mačči sur CD. Ur ilaq ara chaque fois daɣen ad tbeddleḍ un élément, un musicien, ahalt, ur tzemreḍ ara. Ilaq yiwen ma yella yessen le répertoire-inek, yessen les notes-inek, ilaq tout le temps ad yettili d yid-k. Tura kan nxeddem, ttceggiɛen-aneɣ la maison de la culture, nxeddem des galas. Umbeɛd ad neččyan, les musiciens sɣur-sen. Nini, wilfen ttqeṣṣiren avec, balak, les musiciens-nni, c'est du folklore, wilfen ttqeṣṣiren. Justement, qqaren un orchestre pilote, mais ça veut rien dire, les pilotes par rapport à les chanteurs. On a l'expérience, nɛedda sur scène akkaya, wallah, zemreɣ ad m-iniɣ, waqila nesbehdel iman-nneɣ akk. C'est-à-dire, yella musicien yettabaɛ, ur kem-d-yeṭṭafar ara akk. Nekkini amek i xeddmeɣ, yeɛni, un orchestre pilote, ttawiɣ toujours deux musiciens yid-i. Akken wallah ma selkeɣ. Ad awiɣ le bras akka, yeɛni, un guitariste, neɣ akka, akken ur ttselkeɣ difficilement akka, wallah ar tikwal-nni mi ara tserrḥeḍ sur scène, ur kem-tabaɛen ara. Ad tili, sɛiɣ des chansons nekkini deg le folklore, deg-sent cinq, ttlaɛbeɣ sur scène, waḥed, xemsa les accords akka. Abda un musicien kem-d-yetbaɛen. Alors que llan des musiciens wilfen avec taɣect. Ba d ayen i nettwala, am ara tili la scène, ticki nwala un chanteur yewwi-d l'orchestre-ines. Il y a aucun décalage sur scène, twalaḍ tettɣenni, la voix, les musiciens ṭṭafaren. Par contre, am ara d-yili un orchestre pilote, waki tura qqaren, il y a un orchestre pilote pour tous les chanteurs ad iɛeddin ahat deg la soirée-nni, ad twalaḍ yiwen yettɣenni s la gauche, yiwen yettruḥu-d s la droite, ça veut dire il y aura... Wallah, ḥeḍreɣ agala, ur d-smiɣ ara les chanteurs iɣennan. C'est des grands chanteurs akk n teqbaylit. C'est des grands chanteurs akk n teqrayt, isem-nsen akkaya, iwin-as-d un orchestre pilote. Wallah, chanteur deg-sen, ma iɣenna-d s lmizan akken yella. Wallah, llan à côté, wallah, les musiciens à côté, rnin à côté. La meqqar c'est des grands chanteurs n teqbaylit, ḥeḍreɣ. Arni, ils sont à côté. Arni, à côté. Arni, des fois, ttṛipitin, des fois, à la va-vite, neẓra-ten dayini, ruḥen-d, ẓriɣ Maǧid Sula, yerna dayini, yexdem angala dayini, Akli D, Ɛli Ɛemran. Presque, c'est des musiciens, nsen, tana xeddmen les répétitions. Wigi tura nsen, c'est de l'orchestre yettawin anda ruḥen ad ten-awin, terna xeddmen les répétitions, ad tili toute la journée, neɣ 2 jours, neɣ uqbel, ahat ad xedmen lgala-nsen. C'est un musicien, c'est un prof de musique. Nana Yasin, ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas, ixeddem akka yid-i, yenɛetab, yenɛetab yid-i aṭas winna. C'est un prof de musique, c'est un génie, la meqqareɣ. Anda neqqar-as la main du diable, i s-neqqar. Allah ibarek, tellement il est yettqeṣṣir. Le country, le jazz, le blues, kulci ixeddem. Nsemma-yas akka, la main du diable. Nniɣ-am, il a abandonné la musique, arma f la médiocrité, ayi. Il a abandonné. Wallah, je l'ai récupéré bessif. On va être sérieux, on va faire akka, on va faire, yuɣal. Yella wayeḍ, deg la décennie noire-nni, c'est un musicien, il a abandonné complètement. Nniɣ-am, tella yiwet n tmeɣra, d akka ɣur-neɣ, kecmen-d ɣer rreḥba, akka, irebraben-nni, rẓan-asen akk le matériel, rẓan synthétiseur, coûtait une fortune. Kecmen-d ɣer rreḥba, rẓan-asen akk les instruments-nsen, yabanduna. Il a été choqué, choqué, hein. Yeḥbes akk lmusiqa. Je l'ai récupéré bessif kan, aseggas-agi. Tura la nxeddem akka. J'ai, mais c'est sept musiciens-inu. Très, très bien. Sept musiciens, deux filles, la chorale, akka, tin, enfin, mazal akka, yeɛni, je suis bien. Ah, c'est ça, parce que la chanson daɣen, c'est l'équipe technique, non, c'est les musiciens daɣen. Malgré les chanteurs, yesɛa la voix, yepréparé bien iman-is, meɛna ma yella ur yufi ara ahat les musiciens ara s-d-ifken afus n lemɛawna akken iwata lḥal. Agram ur yettwenniɛ. Kemmini tfehmeḍ akka, c'est très, très bien. Ilaq ad nefhem. Ilaq ad Aql-aɣ yid-wen, labud ad nẓer qu'est-ce qui se passe deg la scène, nẓer daɣen. Akken i m-d-nniɣ, ilaq les musiciens, surtout le, win daɣen ur yesɛin ara la voix, ilaq as-inin ur tesɛiḍ ara la voix. Ilaq ara as-nini une belle voix, mais ur yesɛi ara la voix. Am tura le folklore, abda mandole, abda drabki, abendayer, batterie, akken i ça passe, exactement. La meqqareɣ, le rock, le rock, non, xaṭi, c'est les instruments. Uqbel ad neṭqeḍ kečč, ilaq ad nenṭeq qbel, ad nenṭeq la guitare, neɣ ad nenṭeq wayen nniḍen, voilà, c'est-à-dire, quand on fait les répétitions, il y a un code, c'est-à-dire, nettemsefham, par exemple, ma yella un musicien yerwel neɣ acu, c'est-à-dire, yella amkan anda d-yekcem yiwen ur yettfaq ara, même le public ur yettfaq ara, c'est-à-dire, il y a l'un des trucs qu'il faut étudier, akken même le public ur yettfaq ara, xas un musicien. Ok, tizlit nniḍen tsemmaḍ-as Tafsut. Tafsut taberkant. Tafsut taberkant. Le printemps noir. Ttɛeddayen iseggasen, tikli iḍ d wass, cfiɣ i 80, d aseggas imeḥbas. Je raconte, j'ai fait un enchaînement s 80 d asawen. S umata kan, efk-aɣ-d l'idée f tezlit-akina. Fehmeɣ agdud mi d-yekker, ẓriɣ aṭas i yettwaḥqer, agugam asmi d-yeḥḍer, ẓriɣ aṭas i yenṭer. Ttɛeddin iseggasen, tikli iḍ d wass. Cfiɣ i 80, d aseggas imeḥbas. Ttɛeddin iseggasen, tikli iḍ d wass. Tafsut taberkant, d aseggas imeḥbas. Fehmeɣ agdud mi d-yekker, ẓriɣ aṭas i yettwaḥqer. Fehmeɣ agdud mi d-yekker, ẓriɣ aṭas i yettwaḥqer. Agugam asmi d-yehḍer, ẓriɣ aṭas i yenṭer. Agugam asmi d-yehḍer, ẓriɣ aṭas i yenṭer. Ugin tameslayt, ugaden amezruy. Nnan-aɣ tanemmirt, ad s-kksen aqerruy. Ugin tameslayt, ugaden amezruy. Nnan-aɣ tanemmirt, ad s-kksen aqerruy. Leǧnas ulin ɣer wayyur, nekkni nzux s lehdur. Leǧnas ulin ɣer wayyur, nekkni nzux s lehdur. Amejrad muẓerẓur, sɛeddan kulci yeqqur. Amejrad muẓerẓur, sɛeddan kulci yeqqur. Mi nruḥ ad nehder, nnan-aɣ drus yid-wen. D-yeggran deg iɣẓer, siwa iblaḍen. Mi nruḥ ad nehḍer, nnan-aɣ drus yid-wen, yeggran deg iɣẓer, siwa iblaḍen. Ass-a tefḍeḍ min ɛyiɣ, kra-yi nnefs-iw. Ass-a tefḍeḍ min ɛyiɣ, kra-yi nnefs-iw. Nekkini cad iniɣ, ayen bɣiɣ mazal ur t-ufiɣ. Nekkini cad iniɣ, ayen bɣiɣ mazal ur t-ufiɣ. Qeyḍen-asen imawen, ugin-asen ad neṭqen. Taqsiṭ n sselṭan yesɛan acciwen. Qeyḍen-asen imawen, ugin-asen ad neṭqen. Taqsiṭ n sselṭan yesɛan acciwen. Ass-a temsalt isallen, txelleṣ-is tuzzla idammen. Ass-a temsalt isallen, txelleṣ-is tuzzla idammen. Ma d-nuɣal ɣer yeɣmisen, seg yellan azekka wissen. Ma d-nuɣal ɣer yeɣmisen, seg yellan azekka wissen. Ṛebbi d axellaq, ma d lɛebd ixenneq. Tamurt tceqqeq, yiwwas ad teṭṭerḍeq. Ṛebbi d axellaq, ma d lɛebd ixenneq. Tamurt tceqqeq, yiwwas ad teṭṭerḍeq. Neṣber, neṣber iḍelli, nettnadi tidet teɛreq. Neṣber, neṣber iḍelli, nettnadi tidet teɛreq. Asma lliɣ d akli, yiwwas ad d-iban lḥeqq. Asma lliɣ d akli, yiwwas ad d-iban lḥeqq. Amaynut n ccna. Tizlit tis tlata umi d-nesla s ṣṣut n Saɛid Kisas, nesla-d yakan un extrait deg-s, mu tsemma yakan Tafsut, dima dans le style moderne. Tizlit nniḍen tsemmaḍ-as daɣen Tarewla. Tarewla, ay. Tagrawla ar tarewla. Tarewla-nni, tarewla deg-s, s wafid yettragalen akka, enfin, c'est une chanson f le désespoir. F tayri, le désespoir, enfin, deg-s ɣezzifet ciṭuḥ akkaya, mais tarewla, mbeɛd envers quoi? Yiwen ad yerwel l'étranger, neɣ ad yerwel ahat deg uɣilif, ad yerwel. Ad yerwel, ad yerwel à l'étranger, parce que à la fin, yella yiwen ukupli di teqqareɣ, même f widen akken, yeɛni, complètement désespéré, akk, yettruḥ. Uqbel ad nsel, c'est une chanson, c'est du folklore, mais tgerrez bien. Uqbel ad nsel, ahat ad nmeslay ciṭuḥ f le studio, anida ahat i tseǧleḍ, l'équipe i k-iɛawnen. Le studio déjà, le studio, ruḥeɣ studio Ɛeẓẓugen, asmi Aria Music, asmi s-nniɣ bɣiɣ ad xedmeɣ le rock akka, yenna-k j'ai jamais fait du rock. C'est la première fois ad xedmeɣ rock studio-yi, yenna-d ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara, ayen i d-tḍelbeḍ akka, ur zmireɣ ara ad t-xedmeɣ. Nniɣ-as ayen i k-d-ḍelbeɣ akka, je m'en charge. J'ai mes capacités, zemreɣ ad t-xedmeɣ nekkini. Efk-iyi-d les rythmes, efk-iyi-d les rythmes rock, ayen akka. Je vais m'en débrouiller avec les musiciens, neɣ les connaissances i sɛiɣ akka. U nebda nexdem, tseǧlem dinna. U finalement, la m-qqareɣ, surtout la chanson les country. Comme, oui, lweqt, l'album. Oui, cwiya, acḥal, mačči aṭas, waḥed 6 jours akken. J'ai fait la continuité, akka directement. 6 jours pour l'album. Non, ma tesɛiḍ des capacités deg la musique, kullec, azgen ameqqran d-iffeɣ seg-m akkaya. Teẓriḍ acu txeddmeḍ. C'est-à-dire, tewwiḍ la correction yakan, akken qqaren à l'avance, tɛelmeḍ s le produit-inek, il est, ki yewjed. Teswejdeḍ iman, kullec, moralement. Même, ma tella tesɛiḍ akka des capacités, ccɣel am akken lɛebd yesɛa iṣurdiyen deg lǧib, iruḥ ad iruḥ ad d-yawi, ad d-yeqḍu ayen, yeẓra ad d-yeqḍu ayen, c'est-à-dire, en quelque sorte, zeɛma, mi nag lḥaǧa la musique, ttekleɣ iman-iw. Ma lḥaǧa nniḍen, ad ɛejbeɣ lɣaci, neɣ ur ɛejbeɣ ara lɣaci, neɣ akka, et cetera, tinna, c'est autre chose. Mais nekkini, j'avais espoir belli ça va marcher. Umbeɛd, je connais des musiciens, je connais des amis, c'est des très, très, très bons musiciens, yesniten même gma Ismaɛil, tani, yesniten. Wwiɣ des bons musiciens, xedmen, ils ont complété le travail très, très bien. L'équipe-nni-inek, ahat, ad aɣ-d-tcitiḍ l'équipe i k-iɛawnen? Tura, yella l'arrangeur, l'arrangeur, les arrangements, les mixages, voilà. L'arrangeur, yella dinna deg studio, Ferḥat, nniɣ-as acu ay d-yexdem, ḥwaǧeɣ akka, par exemple, la chanson-nni, le coin, anda tella country music-nni, ixdem-itt-id akka, ma teɛjeb-ak akka, ya, l'accordéon, et cetera. Tgerrez akken. Chaque note, ayen i d-rnun zzyada, ma teɛjeb-am akka, teɛjeb-iyi, d'accord, akka. Yeqqim-d la basse, la guitare, la rythmique, les solos. Yella yiwen n guitariste iẓwer mliḥ dinna ɣur-neɣ di Buzgan. Ruḥ awiɣ-t-id. 2 jours deg studio. Déjà ttsellimeɣ fell-as aṭas, Leḥlu, iẓwer mliḥ. Netta ixedmen, ixdem la basse, la rythmique, les solos, netta, kan ccɣel, kan finaliser. La percussion, yella yiwen, c'est un percussionniste, Ḥemza, mmi-s n Ayt Semlal. Ḥemza yeqqar deg Lezzayer, fait la percussion, ay d netta i ixedmen la percussion. Wigi, Avendayer. Tella la chanson, beɛd ad naweḍ ɣur-s, Justement, sliɣ-as, ixdem, mačči d derbuka, mačči d avendayer. Mačči d avendayer. Tesliḍ-as? Sliɣ-as. Kimi sliɣ, nniɣ-as le style-nni n Zawiya. Xedmen-tt i Wehṛaniyen, amek akken lgellal. Ah, mektaxid. Lgellal, derbuka n umeqqran, xedmen-tt akka lǧan kan Wehran. Yenna, netta, yeɣra, yeqqar deg Lezzayer, spécialité percussion. Percussion. Asmi s-yesla, le style-nni, parce que la chanson-nni deg-s deux rythmes. Mbeɛd yenna-yak, ilaq ad s-nexdem lgellal. Déjà nekk lgellal i ttuɣ-t akk ur ssineɣ ara. Mi t-id-yiwi d derbuka meqqret akken, mais finalement akken d-teffeɣ, vraiment c'est formidable. Des fois daɣen, afennan ama ad yili ifehhem deg les notes musicales, ad t-yesɛa d ahelt mliḥ deg le studio, yiwen ma ad d-proposer lḥaǧa, ad yefhem le produit-ines xir ahelt yiwen ma yella ur yeɛlim ara qu'est-ce qui se passe ahelt, ur ifehhem ara les notes musicales, amek-itent, d acu d. Ẓer, tikwal, un bon musicien, neɣ un prof de musique. Un prof de musique n'arrive pas à faire une très belle musique. Non, mais les choses, ça vient du ciel, akka. Un don, c'est un don. Lɛebd ma yesɛa un don, akka, yeẓra acu ixeddem. Ma yella yessewjed lxedma-nnes akken ilaq. Ma ad iruḥ ɣer studio, s-yeshel très, très bien. Ma ad yaweḍ ɣer dinna, ad yeṭṭef le musicien, lɛebd, tesleɛb akka, tesleɛb akka. Le musicien, efk-as kan amek i, acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? Xedmeḍ ma d le chef d'orchestre netta yakan, il va guider l'équipe. Sorte d'ordinateur. Xdem-iyi-d akka, xdem-iyi-d akka, xdem-iyi-d akka, netta yewjed. Iḍewdan-is, akka. Ok, ad nruḥ ad nsel i tezlit nniḍen, mu tsemmaḍ yakan Tarewla. Yazid, nruḥ ad nsel i tezlit nniḍen, tzemrem yakan ad tafem di l'album akini, n Saɛid Kisas.